Komið þið sæl og verið velkomin í Krakkafréttir. Eins og þið hafið tekið eftir, séð og heyrt, þá eiga sér stað miklar breytingar í íslenskum stjórnmálum þessa dagana. Atburðarásin hefur stundum verið ansi furðuleg og fjölmiðlar út allan heim fylgjast grannt með því sem að gerast núna á litla Íslandi. Í dag ætlum við að útskýra hvað hefur gerst síðustu daga. Byrjum á byrjuninni. Á sunnudaginn var greint frá upplýsingum þúsundir einstaklinga út allan heim sem eiga fyrirtæki í svokölluðum skattaskjólum. Skattaskjól eru staðir á jörðinni sem fólk getur notað til að fela peninga, svo það þurfi ekki að greiða af þeim skatt. Skattar, eins og við sögðum ykkur frá daginn, eru peningar sem við notum til að borga fyrir sjúkrahúsin og skólana og margt fleira. Tökum dæmi. Ímyndaðu þér að þú eigir sparibauk sem fullur af peningum. Mamma þín tekur hins vegar peninga úr honum reglulega, sem þér illa við, þótt þú vitir að hún ætla að nota þá í eitthvað gott fyrir heimilið. Þá ferðu með sparibaukinn til vinar þíns og geymir hann þar. Mamma hans tekur nefnilega ekki peninga úr honum. Hún bara passar upp á hann fyrir þig. Svona virka skattaskjól. Það sem gerðist í þessum mikla gagnaleika að upplýsingar leka hverjir það eru sem eiga peninga í svona skattaskjólum. Það eins og litli bróðir þinn kæmist að því að þú geymdir sparibaukinn annars staðar og segði mömmu þinni. Og þá vitum við öll hvað gerist. Í þætti sem sýndur var í sjónvarpinu á sunnudag kom svo fram að forsætisráðherra Íslands og kona hans eiga fyrirtæki í skattaskjóli. Við þessar fréttir urðu margir mjög reiðir, þar sem forsætisráðherra landsins fer með mikil völd. Hann æðsti maður ríkisstjórnarinnar. Þúsundir mótmæltu fyrir framan Alþingishúsið á mánudag og kröfðust þess að forsætisráðherra myndi hætta. En forsætisráðherra hefur sagt að það hafi alltaf verið borgaðir skattar af þessu fyrirtæki á Íslandi. Hvert vandamálið? Í fyrsta lagi fólk reitt eða pirrað vegna þess að það kjörni fulltrúar fólk sem hefur sjálf boðist til þess að stjórna í samfélaginu á að spyrja sig stóra spurningar og víðra spurningar. Þá að spyrja sig hvað ef aðrir myndu breyta á sama hátt og ég að breyta núna. Ég held að fólk sé líka þreytt og pirrað vegna þess að fólk vill hafa allar upplýsingar á borðu þá kjörnu fulltrúar sem það veitir atkvæðið sitt. Og svo í þriðja lagi held ég að fólk sé reitt vegna þess að fólk vill að ráðamenn séu fljótari til þess að viðurkenna mistök sín en þræti ekki svona lengi fyrir þau. Í gær bárust svo fréttir af því að forsætisráðherrann hafi ákveðið að hætta. Honum hefur orðið ljóst af því að tala við fólk í sínum flokki og hinum stjórnarflokknum og af því hvernig fólk talar í fjölmiðlum að það væri ekki stuðningu við hann. Á Alþingi eru 63 þingmenn, fulltrúar þjóðarinnar. Af þessum 63 þingmennum eru 38 þingmenn úr Sjálfstæðisflokki og Framsóknarflokki, þar á meðal forsætisráðherra. Sem sagt, þeir eru meira en helmingurinn á þinginu og mynda þannig ríkisstjórn. Hinir sem sitja á þinginu, stjórnarandstaðan, ekki nema 25. Ríkisstjórnin getur aðeins starfað ef hún nýtur stuðnings þingsins. Minnihlutinn á Alþingi, þeir flokkar sem eru ekki í ríkisstjórninni, þeir vilja að Alþingi kjósi að ríkisstjórnin þurfa að hætta. Hugsum nemendaráð í skóla. Nemendur kjósa sér krakka sem fara í nemendaráð og nemendaráðið velur sér formann. Það sem hefur gerst núna að formaðurinn hættir og það sem fólk að takast á hvort að það sé nemendaráðið sem ákveður hver annar verður formaður eða hvort að það eigi að hafa kosningar og allir í skólanum að kjósa nýtt nemendaráð. Ef þing rofið þarf að kjósa upp á nýtt, en það ekkert víst að þingið verði rofið. Og það getur vel verið að kosningar fari bara fram á næsta ári eins og stóð til í upphafi. Enn því óvíst hvert framhaldið verður og fjölmiðlar út allan heim halda áfram að fylgjast með því hvað gerist á Íslandi. Eitt þó ljóst, þetta furðuleg staða. Hafið ekki áhyggjur af því þótt þetta sé flókið. Það fullt af fullorðnu fólki, fréttamönnum og öðrum sem skilji þetta ekki heldur. Takk fyrir það, Bogi. Við þökkum fyrir okkur í kvöld og sjáumst á morgun.